Hallelujah. We will raise prayers. Hallelujah. We will raise prayers. Hallelujah. We will pray. Hallelujah. The prayer point about kingdom financiers. Hallelujah. Kingdom financiers. Hallelujah. Kingdom financiers ilabo who support umsebenzi kaNkulunkulu financially. Hallelujah. In any capacity financially. Hallelujah. Umsebenzi walabo bantu bazalwane is very important. Hallelujah. Because the kingdom of God cannot advance. Hallelujah. Without our financial resources. Hallelujah. Umsebenzi kaNkulunkulu awukwazi ukuqhubeka. Hallelujah. Without our financial resources. Hallelujah. And sonke njengoba sibizela ukusupport umsebenzi kaNkulunkulu. Hallelujah. Sonke njengoba we are the kingdom financiers. Hallelujah. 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 uNkulunkulu kuDeuteronomy 25 uma ukukhuluma noMose uthi akatshele abantwana baka-Israyeli ukuthi abakhe ithempeli. Hallelujah. Njoba ngithi nje ithina ama-financiers. Hallelujah. Lithi zikwaNkulunkulu uNkulunkulu ufuna ithempeli but uthi akatshele uMose ukuthi akatshele bona laba. Hallelujah. Hallelujah. Ukuthi abalethe izinto. Hallelujah. Ezokwakha ngazo ithempeli. Hallelujah. Hallelujah. And okumnandi ngoNkulunkulu wethu uyayishola ukuthi onjani. Hallelujah. Hallelujah. Kade ngifunda nje even kuSolomon. Hallelujah. Meyakha uNkulunkulu ithempeli. Hallelujah. Lithi wayebiza the most expensive stones. Hallelujah. To build the house of God. Hallelujah. Indlu ezohlala uNkulunkulu. Hallelujah. Ngoba in the Old Testament. Hallelujah. Ithempeli uNkulunkulu wayehlala khona through umphongolo. Hallelujah. Umphongolo wesivumelwano wawuhlala ethempelini. Hallelujah. Ithempeli lakho nabantwana babedumisa khona. Hallelujah. Yilabo abahlala khona uNkulunkulu. Hallelujah. So uyambiza la uyamtshela ukuthi ukhuluma noMose ukuthi abamakhele ithempeli. uIsrael owakhipha izinto zokwakha. Hallelujah. Ngasho nje ukuthi ngesikhathi samanje ukuthi uIsrael owakhipha imali yokwakha. Hallelujah. Ukuze umsebenzi kaNkulunkulu uqhubeke. Hallelujah. We all know ukuthi umsebenzi kaNkulunkulu uyastaka somehow if our resources end. Hallelujah. We will pray ukuthi uNkulunkulu asize ibandla lakhe elarge. Hallelujah. Ukuthi ama resources abe khona. Hallelujah. Singabihlekisa abazalwane. Hallelujah. Ezweni. Hallelujah. Indlu kaNkulunkulu, abantwana bakaNkulunkulu babonakala ukuthi we are the sons of God. Hallelujah. Singahluphekisi. Hallelujah. We will raise those prayers. Hallelujah. And siyamkhona uNkulunkulu wethu ukuthi uzokuphendula. Hallelujah. Ngoba uNkulunkulu who answers. Hallelujah. Uyayiphendula imikhuleko yethu. Hallelujah. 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 God will bless you. Hallelujah. Not for the sake of just blessing you. Hallelujah. But for you to advance umsebenzi wakhe. Hallelujah. uNkulunkulu mayebusisa akabusise nje ukuthi ngoba uyakuthanda. Hallelujah. Ngoba mhlambe wenze kahle kangcono. Hallelujah. But inhloso kaNkulunkulu is to bring his kingdom on earth. Hallelujah. Uma uNkulunkulu ekubusisa usuka ekubusisela lokho ukuthi ngalawo ma resources akho wenzeke umsebenzi kaNkulunkulu. Hallelujah. Hallelujah. Even bazalwane Philippians. Hallelujah. Ibandla lasePhilippi. Hallelujah. Lithi izwi kaNkulunkulu lelo bandla la supporta uPaul. Hallelujah. The man of God through giving offerings. Hallelujah. It is kaNkulunkulu again and again they gave unto Paul. Hallelujah. Ibandla. Hallelujah. Lanikela umuntu kaNkulunkulu. Hallelujah. Ukuze umsebenzi kaNkulunkulu uqhubeke. Hallelujah. It is not just an individual but izwi kaNkulunkulu lithi the church of Philippians. Hallelujah. They gave uPaul. Hallelujah. Again and again. Hallelujah. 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 Ukuze umsebenzi kaNkulunkulu uqhubeke. Hallelujah. It is kaNkulunkulu ngisho esengekho kubo uPaul. Hallelujah. But they continued to pray, to give. Hallelujah. Ukuze umsebenzi kaNkulunkulu uqhubeke. Hallelujah. The kingdom of God should be our first pursuit bazalwane. Hallelujah. Umbuso kaNkulunkulu yiwo ekumele siwufune kuqala kunazo zonke izinto.
Hallelujah. It is uNkulunkulu, seek ye first the kingdom of God, and all else shall be added unto you. Hallelujah. Before lelo verse lithi ungakhathazeki nokuthi uzodlala uzogqokani. Hallelujah. But wena okwakho seek first the kingdom of God. Hallelujah. Lokho kuyazivezela ukuthi intando kaNkulunkulu esiyibeka phambili before our own needs. Hallelujah. Before our own will. Hallelujah. It is the will of God esiyibeka ngaphambili before anything else. Hallelujah. We must be consumed as the house of God bazalwane by the will of God. Hallelujah. We must be consumed by the will of God. Hallelujah. Hallelujah. The kingdom of God is all that matters. Hallelujah. It is all that matters. Hallelujah. That is the heart of God. Hallelujah. His kingdom is the heart of God. Ubona ngoba lithizwe likaNkulunkulu ufisa ukuthi bonke abantu basindiswe. Hallelujah. Bangasindiswa kanjani? Ayingekho ama resources. Hallelujah. We all know ukuthi yonke into isebenza ngemali. Hallelujah. Hallelujah. Sizothandaza ukuthi inkosi isenzele umusa. Hallelujah. Nathi isivuse. Hallelujah. Nathi sibusise. Hallelujah. Ukuze sikwazi ukusupport umbuso kaNkulunkulu. Hayi ukuthi sibukwe sibe nakho kube mnandi sibe comfortable. Hallelujah. But for the sake of his kingdom. Hallelujah. That is the kind of prayer we will raise. Hallelujah. Ukuthi inkosi isibusise. Hallelujah. For his sake. Hallelujah. Hallelujah. Ukuze umbuso kaNkulunkulu bazalwane ube khona. Hallelujah. Lithizwe kaNkulunkulu uJesu engena ethempelini. Hallelujah. Ufica abantu khona bayadayiselana. Hallelujah. And lithizwe kaNkulunkulu wadinwa. Hallelujah. Bequla amatafula kwanjena. Hallelujah. Mase lithizwe kaNkulunkulu abafundi bakaJesu bakhumbula ukuthi izwi likaNkulunkulu lithi the zeal of the house of God consume me. Hallelujah. Hallelujah. If we can be consumed, hallelujah, by the zeal of God umsebenzi wakhe. Hallelujah. Kube ibona esubeka phambili. Hallelujah. Kube nguwe umsebenzi kaNkulunkulu esiuhambisa phambili ngaphezulu kwakho konke. Hallelujah. If sesifikile kuleyo ndawo, hallelujah, where we are consumed by God, hallelujah, it will be easy for us to become kingdom financiers. Hallelujah. It will be easy for us to give unto the Lord. Hallelujah. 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 Sizokwenza nje lawo amaprayer kubazalwane egameni likaJesu ukuthi God asibusise. Hallelujah. For the sake of his kingdom. Hallelujah. I want us to even pray, hallelujah, that God grant us favor. Hallelujah. In favor, open doors, bazalwane. Hallelujah. In favor, open doors and opportunities. Hallelujah. Each and everyone else, we need the grace of favor. Hallelujah. Ukuthi noma kuphi la sinokha khona sivulelwe. Hallelujah. Uma abantwana baka-Israyeli bephuma eGibhithe. Hallelujah. It is kaNkulunkulu, God granted them favor. Ukuthi uma bephuma beyocela igolide nesiliva, ama-Egyptians abezwe babanike. Hallelujah. So we need favor. Hallelujah. Ukuze sibe nakho, we need the favor of God to be upon us. Hallelujah. Favor, open doors. Hallelujah. Ngisho uNehemaya. Hallelujah. Mefuna ukuvusa ingane. Hallelujah. eJerusalem. Hallelujah. Lithi ephambi kwenkosi ubuso bakhe babudangele. Hallelujah. Hallelujah. Ukuze ethi enene ngajabula kanjani ingane zeJerusalem zivile. Hallelujah. Can we be consumed, hallelujah, by the things of God? When we put first the kingdom of God above our needs. Hallelujah. It is uNkulunkulu inkosi yaseyambuza ukuthi yini kwenze njani. Hallelujah. Why unyukubele kangaka? Hallelujah. Siyamchazela ukuthi ingane zivile. It is uNkulunkulu. uNehemia wathola ifavor before inkosi. Hallelujah. Yamdedela ukuthi ahambe ayolungisa lokho ayifuna ukulungisa. Hallelujah. So we need ifavor kaNkulunkulu. Hallelujah. That is the prayer we need to pray each and every day. Hallelujah. Ukuthi God grant me favor. Hallelujah. Kuyo yonke iminyango enginokha kuye ungivulele. Hallelujah. Hallelujah. We can all stand and pray bazalwane. Hallelujah. Shimasi ya kama shiri ya kusita kasina na shiri ya kusina na ndiri ya kusita limana ya kushende beti ya kasita kingana shiri ya kumo kusita migela ya kushina na kasita
Ila manderia koshika, mesina nanderia kandaria koshika, minderia kamanderia koshika, inenderia koshaka, kemasha naria koshika, nenderia deria koshika, nikesina nasha deria koshika, nenderia koshene deria koshika, transform into yetu koshika, itambe dewena kuru wetu mene, neshina makabasite, manderia koshika, allow us the grace of God to be consumed by your will of God, to be consumed by your ways of God. Shenenderia koshika, ilianderia koshika, nenderia koshika, nelia kosina nasheria koshika, ienderia koshana, iendendeshana koshika, ienderia koshika, nenderia koshika, nendendesheria koshika, nenderia koshika, inanderia koshika, nekeshika masheria koshika, isina nanderia koshika, nenderia kananasha, iendendesika, ienderia kashana, nesinenderia koshika, ienderia koshika, ienderia koshika, raise us, oh God, and soon we're trying to wait. Lord, we pray, God, for your grace, so much. Yes,
ekwazi ukwenza ukuthi